dan ada seorang dia pakai serban dan dia datang terus pegang tangan JJ, tangan kanan JJ, dan dia tanya saya, kenapa awak berdoa pada ciptaan? Kenapa awak tak nak berdoa dengan dia pencipta? Tanya JJ lah maksudnya. Ya, saya terfikir apa pula? Saya bawa orang-orang lain memelukkan Kristian. Dia pula ajak nak saya masuk dalam ini. Lepas tu saya abaikan benda itu. Hidayah Allah sampai kepada hamba yang dikehendakinya dengan berbagai sebab dan cara. Saudara J. Jeffrin yang dulunya adalah seorang padri atau pastor yang telah mengabdi kepada gereja selama 22 tahun di Malaysia ini mendapat hidayah setelah peristiwa mimpi yang dialaminya dan menjadi asbab dirinya memutuskan untuk memeluk Islam. Pada tahun 2018, J mimpi satu mimpi. Dalam mimpi itu, J tengah berdoa di gereja JJ sendiri. Maksudnya J seorang sebelum memeluk agama Islam, agama lama saya adalah Kristian. Saya seorang padri selama 22 tahun. Okey. Dan bila dalam mimpi itu, JJ nampak bila tengah berlutut dan berdoa pada Nabi Isa, dan ada seorang dia pakai serban, mengatakan macam ulama atau haji. Okey, dan dia datang terus pegang tangan JJ, tangan kanan JJ, dan dia tanya saya, kenapa awak berdoa pada ciptaan? Kenapa awak tak nak berdoa dengan dia pencipta? Tanya JJ lah maksudnya. Ya. Orang tu secara direct lah. Orang-orang itu memang pegang tangan JJ, dia tanya terus. Bila masa itu saya terkejut dan bangun. Dan mimpi itu macam ulang-ulang dalam saya punya otak saja. Ingat lah. Sejak kejadian mimpi itu, Jay bercerita kepada teman muslimnya. Dia hanya ingin tahu apa pendapat dari teman muslimnya itu mengenai mimpi yang dialaminya. Teman muslimnya yang mengetahui bahwa Jay adalah seorang pastor langsung berkata, "Jay, saya merasa Allah mau Jay masuk agama Islam." Mendengar jawaban teman muslimnya itu, Jay tak puas hati. Dia berpikir, bagaimana bisa? Pekerjaan saya membawa orang-orang masuk ke dalam Kristen. Lalu dengan entengnya dia menyuruh saya masuk kepada Islam. Jay tidak suka mendengar jawaban teman muslimnya itu, dan akhirnya dia mengabaikan soal mimpi itu. Selang 3 tahun dari tahun 2018 ke tahun 2022, mimpi yang sama itu datang lagi, dan dialaminya berulang-ulang, membuat hatinya gundah dan muncul sesuatu yang membuatnya takut. Jay sedikit banyak telah mempelajari agama-agama lain seperti Islam, Hindu, Sikh, dan lain-lain. Dia mulai membuka kitab-kitab agama untuk mencari perbandingan atas peristiwa mimpi yang dialaminya itu. Namun dia belum menemukan jawabannya. Lepas tu dalam hati saya buka satu soalan. Kenapa Tuhan nak lahir terus tak bagi tahu dekat Maryam, saya akan lahir di dunia ini untuk menghapuskan dosa ke atau mengajak apa-apa, terus tak masuk dalam rahim. Tapi kenapa seorang malaikat nak datang bagi tahu? Bererti seorang malaikat datang mengatakan sesuatu pada seorang. Maksudnya atas dia ada seorang tuan. Betul. Siapa tuan itu? Saya start cari itu. Selepas itu tahun 2022. Okey, bila saya tengah tidur malam, masa itu saya dapat mimpi yang sama. Dan bukan satu hari, 2 hari mimpi yang itu. Macam tadi saya kata, ada seorang ulama atau IG datang tarik tangan saya mengatakan, kenapa you berdoa dengan ciptaan? Kenapa tak nak berdoa dengan pencipta? Lepas itu, hari-hari macam JJ contoh, saya duduk terlelap ke, tiba-tiba mimpi itu akan muncul. Sebelum itu, kenapa saya percaya mimpi? Okey, sebab kena bagi tahu nanti orang akan question mark. Okey. Macam contoh dalam Injil pun tertulis, Taurat pun tertulis, anak dia Jacob. Dia dapat mimpi walaupun adik-beradik dia buang dia. Betul? Dia punya mimpi menjadi. Macam itu saya anggap mimpi ni. Faham. Bila saya dapat mimpi ni, hari pertama bulan 2 tu, 1 hari bulan, saya tak ambil besar sangat. Okey, terus 3-4 hari buat saya macam berdebar-debar, tak selesa. Bukan macam tak selesa, buat saya dah takut. Takut dengan sesuatu. Betul. Buat saya takut dengan sesuatu. Saya pun fikir, lepas tu masa tu saya tengah bekerja di Seksyen 18 Shah Alam, oleh-oleh.
Dekat sana ada seorang haji. Dia memang haji. Okey, yang apa, ada kedai jual Quran, macam kemayan, ada tasbih, yes, kopiah sebagainya. Okay. Bila saya pergi jumpa dia, lepas tu saya bagi tahu, saya panggil dia buat haji jugalah. Haji, nak sembang sikit boleh? Boleh je. Ada apa? Tak nak sini. Saya nak personal. Bila saya bawa dia, bagi tahu mimpi ni semua daripada 2018 sampai yang 3-4 hari berturut, dia kata, J, saya rasa J ni pendakwah dalam agama J, dan juga semua orang kenal J. Okey, mana tahu ini masa hidayah untuk J. Saya tanya, hidayah itu apa? Allah terpilih seseorang. Kalau Allah terpilih, baru kita boleh dapat hidayah. Lepas tu cara dia explain, saya memang tenang hati. Dan dia kata, ini saya tak paksa J masuk agama Islam. Bila J faham apa itu Islam, dan bila hati J buka, baru J masuk Islam. Bila J rasa, barulah datang jumpa saya. Selepas pertemuannya dengan Wak Haji dan menceritakan semua mimpinya, J merasa hatinya tenang. Dia senang dengan cara Wak Haji menjelaskan tentang hidayah Allah kepadanya. Mendengar penjelasan dari Wak Haji yang tak memaksanya untuk masuk pada Islam, namun menyuruhnya untuk tahu dulu tentang Islam itu seperti apa. Berbeda dengan orang pertama, teman Muslim J yang langsung to the point kepadanya, menyuruhnya masuk kepada Islam. J merasa tidak suka, dan setelah dialog itu, J mengalami pergolakan batin. Mimpinya itu masih datang saat ketika dia tak sadar sedang terlelap. Sampai akhirnya, J menghubungi Wak Haji dan menyatakan diri untuk memeluk Islam. Allahu Akbar. 8 hari bulan malam itu macam JJ terlalu ini tau, tak boleh lelap, duduk dekat sofa. I boleh rasa macam seorang datang pegang tangan saya. Maksudnya mimpi. That is my dream. Tapi dalam dream itu, sekarang saya pegang tangan, rasa macam mana? Maksudnya real secara macam betul-betul. Terkejut lah. Okey, buat saya 8 hari bulan malam itu saya call Haji. Haji kata kan, kalau bila hati buka ke apa-apa, call Haji. Okey, sekarang saya nak tanya satu, kalau saya nak masuk agama Islam, masa itu memeluk, saya memang tak tahu perkataan itulah. Okey, saya tanya, kalau saya nak masuk Islam, apa saya kena buat? Dia kata 2 kali mengucap 2 kali masyarakat. Lepas tu dia kata you kena percaya pada Allah, tiada Tuhan lain. Dia tanya, kenapa je? Saya kata, kalau saya nak masuk Islam, bila boleh masuk? Dia kata, bila-bila. Oh ya ke? Okey, bagi saya 1 hari masa. Sebab saya kena ni, sebab I ada family. I punya keluarga semua memang strict dalam agama lama saya. Okey. Lepas tu 9 hari bulan itu memang malam itu buat saya berpeluh dan buat macam bangun hati saya berdebar. Okey. Lepas tu saya call Haji, kalau bila saya boleh masuk Islam? Dia tanya, bila J nak masuk Islam? Saya kata besok. 9 hari bulan, yang mimpi yang last saya dapat. 10 hari bulan, bulan 2, 2022, dekat Shah Alam Seksyen 14, saya memeluk agama Islam. Sampai sekarang mimpi itu tak ada. Okey, tarikh saya memeluk agama Islam 10 bulan 2, 2022. Mimpi yang pertama saya dapat pun 10 hari bulan 2, 2018. بين الرجاء والخوف قلبي طائر ومن اليقين النور بيض جوانحي فوق السحاب يطير حرا مدركا نسمو كماله للكون وجه آخر نحيا أنا صنعة أوجدتها يا باري وملكت فيها معصم الإيمان للحق والعدل التواصي بالجمال عبادة حسن
التأمل بالإله وصال كالجمال يرى ويطلب نبعه